Seekor anak domba kecil terjebak di tebing curam, kakinya terluka. Hewan lain memandang dari jauh, takut mencoba menolong. Anak kucing oranye Palestina memanjat perlahan, melawan angin kencang. Itu berbahaya, teriak seekor elang, tapi kucing itu tetap maju, meski cakarnya tergores batu tajam. Setelah menyelamatkan anak domba, kucing itu tersenyum, meski tubuhnya gemetar. Dulu, seseorang menyelamatkanku di saat aku hampir jatuh, katanya, sebelum berjalan pergi. Terkadang, keberanian lahir dari luka yang telah sembuh menjadi pelajaran.